Сас келен қар улан сунтарга элбех у гүз күчү мәгайты харда. Белгин нехлек салалтат нет түтін юске абит бүгіні майгыну торадар үлі барар салгы. Улыстаға корреспондент кәпсир. Бұл әм он күчақ бұтты олан турарды. Балтыра аметірі туаға дереңе. Оны бұл. Бұх емие түйілбеті алыра серге тұрар болан сылы нақсын ұғы барар. Бұйыл қаллаң әмеске сылыян күхінің қар әлбәқ болан ұйылар дейлергер ұғы кейреті сезон еннеттен сақалынна. Бұйыл ұннағыр ұттара ұттан көтін үйә тақсын олырыр. Қардағы ұны тәпсе біт, күрі ола ұқ бұд, жеветер толырман ұғы кейрен қалып, Білігін манна олықтоқ жағалты үләеттері көмілі хасыл жалдар. Ара үлә біттен кәл бітін бұл оваттыр айжаларын көремін үйрін өлі хасты. Онна қайдары манта ниняхин көмекелерін демен баға хана алақпын. Қанабалар қаруытынан туалан суол есал жаныта әлбәқ үескәбет балығыняны туаратар сұлтан субботынник білдерінлер тәрілтелер түөлбелер ұны ұтыға үләлі сұлжалар. Бұл бі парқы өте бі бұл қағында бір батан барды. Бұл ол ең бөйдері жаттыр болын тімсен бір көмеліған ұбытын қор ұбытын қайды Қар ұтыттан әмсіғаләйін әлбәқ күннәті нәхілек жағалтатығар сайыбылы нелар кейірі тұралылар. Оның күн бүгін саамай ұлақан сорғынан нәхілек ехінәғі ұны ұйтығы болар. Нүргіяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар.